Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Проблемӕтӕ ӕмӕ дарддӕры фӕндтӕ цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлы автотранспортон управлени. Бынӕттон технологитӕм гӕсгӕ арӕзт сӕн. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты скусдзӕни сӕнуадзӕн завод. Егъау сӕ хайбавӕрд рӕзгӕ фӕлтӕр хъомыл кӕныны хъуыддаджы ахуырады министрад схорзӕхджын кодта ахуыргӕнджыты иу къорды. Нӕ горӕты уынгтӕй сӕ иу, Кировы уынг хӕрзарӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕмӕ кӕд ӕвзӕр боныгъӕдтӕ нӕ бахъыгдарой аразджыты, уӕд ӕй арӕзт фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Фӕндаджы арӕзтадыл кусы бынӕттон фирмӕ. Куыстыты заказгӕнӕг у паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. 350 метров длина этой данной улицы и ширина 12 метров. Все работы согласно проектно-сметной документации уже проведены на 95%. Это второй слой асфальтобетонного покрытия сегодня закончится. Приступаем к отсыпке газонов и засеиванию. Ӕмбӕлынц зындзинӕдтыл, фӕлӕ архайынц сӕ аиуварс кӕныныл. Нӕ горӕты автотранспортон управление рагӕй ӕййафы транспорты цухдзинад. Ам ма цы автобустӕ баззадис, уыдон фылдӕр хатт фӕлӕууынц хӕлдӕй. Ацы куыстуаты ног къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ ныфс бавӕрӕн ис, хицауады ӕххуысӕй ӕввахс рӕстӕджы уавӕр кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕнис. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат Хуссар Ирыстоны автотранспорты управленийӕн рагӕй нӕ фаг кӕны автотранспорт. Цы сӕм ис, уыдон та базӕронд сты ӕмӕ арӕх фехӕлынц. Куыстуаты ног сӕргълӕг Дудайты Альберт ацы фадыджы кусы дзӕвгар рӕстӕг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ автопарк ивд не рцыд 8 азы дӕргъы. Автопарчы цы маршрутон автобустӕ ис, уыдоныл адӕм ласӕн нал ис, стӕй дзӕвгар рӕстӕг фӕлӕууынц хӕлдӕй. Автозапчастӕ сын кӕй нӕй, уый аххосагӕй. Архайын, цӕмӕй нӕ транспорт сӕрбаййӕфту мӕнӕн сисы абоны бон нӕ республикӕйы ӕвдун кусуй, ӕзмӕлуй, мӕнӕ горӕт адӕм обслуживать кӕнуй. Хӕлдысты, хӕлынч, мӕцыл гӕнӕн уӕвгӕй, сӕхсонӕм сӕ хицауадӕй, мах стӕм дотационный организация. Мӕнӕ хицауад сӕхсо фӕрӕзтӕ раттын байдау, ӕвдунӕн нӕ сӕ фылдӕр хай мыздӕттӕ иу дӕр бойдау на ремонт автотранспорта. Мӕ хорз бирӕ сӕ. Абоны бон дӕр нын нӕ автопаркы лӕууы цалдӕр автобусы, кӕдон аразӕм, тох сыл кӕнӕм, хӕусы запчастӕм сӕмӕй ссӕуа ӕндӕр горӕттӕй. Мӕнӕн в наличии запчасть дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уарӕн нӕ вӕййы бойда ӕмӕ фенхъӕлмӕ кӕсӕм бонтӕ, къуыритӕ дӕр вӕййы бойда афтӕ дӕр. Мӕ уый тыххӕй нын абоны бон ис проблемӕтӕ фыццаджыдӕр нӕ транспортимӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы транспорт нын 8 азӕй фылдӕр нын ноггонд не рцыдысты. Нӕ республикӕмӕ рагӕй фӕстӕмӕ пассажирский транспорт нӕ поставляться кодта, нӕдӕр нын ӕххуыс. Раджы никуы ничуал рӕфтыди, нӕдӕр нӕхи фӕрӕзтӕй никуал ницы ӕлхӕд нӕ уыди. Дудайы фырт ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй транспорты куыстуаты зындзинӕдтӕ зонынц хицауады ӕмӕ сын ныфс бавӕрдтой баххуыс кӕнынӕй. Хицауадырдыгӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дис нын ныхасгонд семӕ, зонынц нын нӕ проблемӕтӕ, ныфс нын бавӕрдтой фидӕн азмӕ баххуыс кӕнын, мӕнӕн нӕ парк фӕног кӕнын. Мӕнӕй цы стыр ныфс, мӕнӕн сӕ къух фӕдаргъ кӕнджысты, мӕнӕн фӕкӕсджысты ӕвзӕр хъуыддаджы мидӕг, цӕмӕй нын нӕ адӕмӕн махӕн дӕр сӕ хъуыддаг фӕрӕвӕгдӕр кӕнӕм, мӕнӕн мауадз буйтӕ дӕр, мӕнӕн нӕ транспорт адӕмӕн обслуживани кӕнынмӕ бӕззой хӕйы тыххӕй. Цӕмӕй нын уа нӕ сӕуыл фембӕлӕм, сӕуыл ӕрласӕм, аласӕм, цӕмӕй нын уа нӕ горӕты фӕсивӕд скъолатӕн, спорты хайадисӕг адӕмӕн дӕр сӕ хъуыддаг рӕвӕг кӕнӕм, ма сын сӕ перевозка дӕр сосуществлять кӕнӕм, хӕйы тыххӕй нын ӕмӕ хъуыддаг у, мӕнӕн хӕусы хабар рӕсугъдырдӕм ӕрцӕуа. Автотранспортон куыстуаты разамынад ма нӕ горӕты администрациимӕ иумӕ фӕнд кӕнынц нӕ горӕты уынгты ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕн бынӕтты сӕрмагонд нысӕнттӕ сывӕрын. Уый бӕрӕг фенцондӕр кӕндзӕн куыд шофырты, афтӕ бӕлццӕтты уавӕртӕ дӕр. Архайӕм, цӕмӕй уыцы проблемӕтӕ аиуырдӕм кӕнӕм. Куыстыл саубоны бон дӕр. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм знӕгтӕ нӕм хъуамӕ фӕзындгонд уа нӕ горӕты ӕмӕ сӕ мэримӕ куыд ныхас кодтам, нӕ горӕты мэримӕ уымӕй скъуыддзаггонд ӕрцыд, афтӕ ӕмӕ джы ныхас цыдис, цӕмӕй нын дарддӕр дӕр куыст цӕуа, мӕ нын нӕ остановкӕтӕ фӕфылдӕр кӕной, ӕмӕ сӕ сӕ бынат нысангонд ӕрцӕуа. Курӕг дӕн нӕ горӕты адӕммӕ, цӕмӕй автобус алы дӕсгахсӕфӕй-дӕсгахсӕфмӕ ма уромой, фӕлӕ гӕнӕн уӕвгӕй, ирон лӕугӕ куы феной автобус адӕм гыццыл баввахс уй, мӕ уыцы шоферӕн дӕр гыццыл йӕ куыст фӕрӕвӕгдӕр кӕнуй. Автотранспортон управленийы разамынад ма архайы, цӕмӕй автостанцӕ ӕмӕ йӕ алфӕмблай уа фӕтк ӕмӕ ӕгъдау. Уымӕ гӕсгӕ ацы бонты ӕрӕвнӕлдтой йӕ хӕрзарӕзтадмӕ. Тыбылты Эльвира, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Зынд, фӕлӕ кадджын професси. Бирӕ сты ахуыргӕнджыты лӕггӕдтӕ ӕвзонг фӕлтӕр схъомыл кӕныны хъуыддаджы. Уыдон иу къорд сӕ бирӕ азон ӕмӕ хорз куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуырады министрады хорзӕхтӕй. Ахуыргӕнджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела дӕр. Ахуыргӕнджыты профессионалон боны цытӕн нӕ республикӕйы ахуыргӕнджыты иу хай хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуырады министрады хорзӕхтӕй. Цытджын церемони райдиан ахуырады министр Гасситы Натали раарфӕ кодта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ сӕ куыст ӕмӕ царды. Прежде всего, всегда вам желаем и сегодня желаем быть здоровыми. Только здоровый человек может излучать свет, и только здоровый человек может дарить тепло другому человеку. Поэтому будьте прежде всего здоровы. Спасибо. Мы желаем вам увлеченности своей профессией. И неважно, какой у вас опыт работы, у учителя всегда молодое сердце. Будьте счастливы, будьте здоровы. И улыбайтесь почаще. У нас самые красивые учителя, самые добрые улыбки и самые светлые, сверкающие и сияющие глаза. Ахуыргӕнджытӕ ма бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта ахуырады министры хӕдивӕг Гаглойты Элису ӕмӕ уый фӕстӕ райдыдта хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Ацы нысаниуӕгджын бон горӕттӕ ӕмӕ районы скъолаты ӕмӕ ахуырмӕ агъоммӕ уагдӕтты ахуыргӕнджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуырады министрады грамотатӕй, цалдӕрӕй та райстой ахуырады кадджын кусӕджы нӕмттӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы Президенты администрацийы ахуырады фарстыты фӕдыл уынаффӕгӕнӕг Хуссар Ирыстоны Темина Казахова дӕр раарфӕ кодта ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийӕ хъус дары, цӕмӕй нӕ республикӕйы ахуыры къабазӕн уа ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Российская Федерация готова помогать учителям в плане того, чтобы повышать заработную плату. Поднимали вопрос по оборудованию, по снабжению школ новыми технологическими, учебно-производственными, лабораторными оборудованиями. То есть Россия помнит труд ваш и поздравляют вас с этим замечательным праздником. Здоровья вам, счастья, чтобы то подрастающее поколение, которое вы готовите к большой жизни, могли создать здесь расцветающую, красивую, прекрасную республику Южная Осетия. Адӕмон ахуырады къабазы сӕ бирӕазон куыст ӕмӕ сӕ хорз куысты тыххӕй нӕ республикӕйы ахуырады сгуыхт ахуыргӕнджыты нӕмттӕ ма радтой ӕртӕ ахуыргӕнӕгӕн. Сӕ бӕрӕгбон ахуырады министрад ахуыргӕнджытӕн хорзӕхтӕ кӕй радта, уый дзурӕг у ууыл, ӕмӕ хъомылгӕнджыты куыст кӕй у ахсджиаг ӕмӕ йын министрад ӕмбӕлон аргъ кӕй кӕны. Меня наградили. Я, конечно, этому очень рада. Если у меня есть какие-то успехи в моей работе, то это, конечно, это благодаря моим коллегам, это благодаря моим ученикам, то есть ученикам средней школы номер 5. Огромное спасибо Министерству образования и науки в лице Натальи Константиновны. Ахуыргӕнӕджы професси кӕддӕриддӕр уыд ахсджиаг ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕн ӕмӕ уыдон сты нӕ фидӕны цардаразджыты хъомылгӕнджытӕ. Уыдон бафтауынц рӕзгӕ фӕлтӕры царды рӕствӕндагыл. Зын, фӕлӕ кадджын ахуыргӕнӕджы професси бирӕ сты уыдон лӕггӕдтӕ ӕвзонг фӕлтӕр схъомыл кӕныны хъуыддаджы. Уымӕ гӕсгӕ сын зӕгъӕм бузныг ӕмӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Кокойты Анжела, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы хицӕн районты цӕрджытӕ арӕх фӕхъаст кӕнынц сӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм ӕввахсын компани «Мегафон» йӕ базӕйон станцӕтӕ кӕй сӕвӕрдта, уый тыххӕй. Уыдон тыхсын кӕны, миййаг сын уыдон куыд се нӕниздзинадӕн куы ратых кӕна. Уый фӕдыл «Мегафон Южная Осетия-йы капиталон арӕзтады хистӕр Денис Суров куыд зӕгъы, афтӕмӕй базӕйон станцӕтӕ ифтонг сты нырыккон ифтонггӕрзтӕй ӕмӕ адӕмы ӕнӕниздзинадӕн ницы тӕссагдзинад хӕссынц. Не все собираются отказываться от сотовых телефонов и гаджетов, но зачастую возникают вопросы от граждан близлежащих домов, где находятся существующие объекты связи, о вредоносности излучения и воздействия на окружающую среду и здоровье. Санитарные нормы, распространяющиеся на территории Республики Южная Осетия, являются одними из самых строгих. Здоровье наших абонентов является первостепенным значением и зачастую сталкиваются с повседневной деятельностью под более сильными воздействиями электромагнитных полей, таких как бытовых приборов, телевизоров, компьютеров, которые непосредственно работают 24 часа в сутки, более сильны, чем от воздействия базовых станций. Компания «Мегафон Южная сеть» использует самое современное оборудование на рынке производителей. После модернизации сети компания «Мегафон» берет на себя ответственность не только за надежную и качественную связь, но и за здоровье наших абонентов. Уазӕгдон Ирыстон-ы зӕронд бӕстыхайы бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕнис ног нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтта, ахӕм уазӕгдон. Хъахъхъӕд ӕрцӕудзӕнис йӕ архитектурон бакаст дӕр. Кӕд рӕстӕджы цыдимӕ ацы бӕстыхай ӕрцыдис бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ, уӕддӕр йӕ ныппырх кӕныны хъуыддаг бирӕтӕм сӕвзӕрын кодта ӕнӕразыдзинад. Цы у йӕ аххосаг? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта науӕдзхӕссӕг Битеты Иринӕ. Нӕ горӕты фӕстаг азты хорзырдӕм бирӕ ивындзинӕдтӕ ӕрцыд ӕмӕ уыдон ноджыдӕр рафидауын кодтой нӕ горӕты иумиаг хуыз. Фӕлӕ вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ иу кӕнӕ иннӕ объекты арӕзтадыл разы нӕ вӕййынц не мбӕстӕгтӕ. Ахӕм ӕнӕразыдзинад сӕм сывзӕрдис, уазӕгдон Ирыстон пырх кӕнынмӕ кӕй хъавынц, уый тыххӕй дӕр. Мы написали письмо, прежде чем выйти на соцсети и вот вынести это на всеобщее обсуждение, мы написали письмо председателю правительства Пухаеву Эрику Георгиевичу с просьбой приостановить все это. И если у государства нет денег, то за счет Народной партии пригласить независимую комиссию, провести экспертизу этого здания. И если обнародовать полностью результаты экспертизы, кроме внешних гостей, специалистов, в этой экспертизе могут поучаствовать, естественно, и наши специалисты. У нас в городе очень много хороших строителей. Уазӕгдон кӕй пырх кӕнынц, уымӕн ис йӕхи бӕлвырд аххосӕгтӕ. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыдис ӕртынӕм азты ӕмӕ дзуапп нал дӕтты абоны домӕнтӕн. Аннӕмӕй та тӕссаг у, зӕххынкъуысты рӕстӕджы куы ныккӕла, уымӕй. Уымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд къамис, кӕцы сбӕлвырд кодта бӕстыхайы аварион уавӕр. Афтӕмӕй сӕ рахӕсгӕ уынаффӕмӕ гӕсгӕ пырх ӕрцӕудзӕн зӕронд бӕстыхай ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм цыппар стъалыджын уазӕгдон. Арӕзтады министрады нын куыд загътой, афтӕмӕй цӕрджыты ма хъуамӕ тыхсын кӕна ацы бӕстыхайы арӕзтад, уымӕн ӕмӕ ног бӕстыхай бахъахъхъӕд ӕрцӕудзӕнис йӕ ӕддаг бакаст, ома йӕ архитектурон ӕддагонд ӕрцӕудзӕн хъахъхъӕд. Притом проектировщикам поставлена задача, чтобы внешний вид здания гостиницы, он практически повторял со стороны фасадов, со стороны Театральной площади, со стороны улицы Сталина, что он повторял исторический облик этого здания. То есть практически вплоть до отдельных элементов фасада это все было обмерено, это все легло на бумагу, на чертежи. И когда это здание будет построено, оно с виду практически это будет тот же самый фасад и со стороны Театральной площади, и со стороны улицы Сталина. Зӕгъын хъӕуы, мӕнӕ республикӕмӕ ӕрцӕуынц бирӕ уазджытӕ, фӕлӕ хъыгагӕн нӕ горӕты цы дыууӕ уазӕгдоны ис, уыдон сты ӕдзӕллаг уавӕры. Ныр нӕ горӕты центр ноджыдӕр рафидаудзӕн ацы ног уазӕгдонӕй. Йӕ саразыныл кусдзӕн Цӕгат Ирыстоны уазӕгдӕтты бизнесӕй чи архайы, ахӕм организаци Интурист Алания. Экономикӕйы райрӕзты министр Кокойты Геннадий нын куыд загъта, афтӕмӕй проекты заказгӕнӕг у сӕ министрад ӕмӕ уазӕгдонӕн проект куы арӕзтой, уӕд сӕ фыццаг домӕн уыд, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуа йӕ раздӕры ӕддаг хуыз. Разговоров было о том, что необходимо было бы оставить фасад и даже стены и попросту поменять внутреннее убранство и адаптировать его под те четыре звезды, о которых идет речь. Но проведенный анализ и исследования состояния гостиницы показали, что практически сделать это невозможно, что необходимо новое строительство, то есть демонтаж гостиницы существующей и новое строительство. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, историон ӕмӕ архитектурон объекттӕ хицауады хъуамӕ цӕуой хъахъхъӕд, фӕлӕ уавӕртӕ кӕм нӕ амонынц, уым та сын сӕ бынаты аразын хъӕуы ногтӕ, сӕ раздӕры ӕддаг бакаст сын бахъахъхъӕнгӕйӕ. Уазӕгдон та у нӕ цӕсгом, нӕ культурӕйыл дзурӕг ӕмӕ хъуамӕ уа рӕсугъд ӕмӕ аив арӕзт. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Бынӕттон хӕрзгъӕд продукци ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты скусдзӕни сӕнуадзӕн завод. Сӕн аразыны хъуыддаджы хъахъхъӕд цӕудзысты бынӕттон технологитӕ дӕр. Уымӕй дарддӕр ма нӕм фӕзындзӕнис ног куысты бынӕттӕ дӕр. Ныридӕгӕн уал завод цы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мигӕнӕнтӕ ифтонг цӕуы, уый бынаты федта науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Тагъд рӕстӕджы ацы зӕронд бӕстыхайы бынаты фенӕн уыдзӕн ног, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм сӕнуадзӕн завод. Ацы фӕнд сӕ хъуыдымӕ ӕрцыд бынӕттон амалиуӕггӕнджытӕн. Ӕмӕ сӕ фидар ӕвӕрыны сӕ фӕнд цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕххӕстдӕр кӕй скӕндзысты, уый. Бынӕттон сыгъдӕг сырх ӕмӕ урс сӕнтӕ тагъд рӕстӕджы фӕзындзысты нӕ дуканиты тӕрхджытыл. Инвестицион компани, кӕцыйӕн ис стыр хъомысӕдтӕ Уӕрӕсейы бирӕ горӕтты, финансон ӕххуыс бакӕндзӕн ацы проектӕн. Уымӕ гӕсгӕ хицауады нӕ бахъӕудзӕн ацы фермертӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ хицӕн кӕнын. Компанийы кусджытӕ сӕн араздзысты сӕ бирӕ азты фӕлтӕрддзинадыл ӕнцойгӕнгӕйӕ, афтӕ ма бахынцдзысты, нӕ регионы цы традицитӕ ис сӕн уадзыны хъуыддаджы, уыдон дӕр. Сӕнуадзӕн завод кусдзӕн раздӕры консервон заводы бынаты. Бӕстыхай ӕмӕ территори ныридӕгӕн цӕуынц хӕрзӕфснайд. Планируем в кратчайшие сроки наладить производство вина. Это сухое белое и красное вино, которое будет поставляться на рынке России. Вот в данный момент ведутся работы по благоустройству территории. Буквально вот неделю назад были получены ключи от данного цеха, где планируется у нас основное производство. Уӕрӕсейаг инвестицион къорды сконды сты Уӕрӕсейы стырдӕр сӕнаразӕн заводтӕ, уӕлдайдӕр Хъырымы, Краснодары, Мӕскуыйы ӕмӕ мӕй рауадзынц 3 милуан авгӕй фылдӕр. Хъырымы завод та нымад цӕуы Уӕрӕсейы хуыздӕр заводтӕй сӕ иуыл. Сӕдӕгай гектартӕ та сын ис сӕндӕттӕ, заводтӕ кусынц сӕхи ӕркӕнгӕ сӕнӕфсирӕй. Рӕхджы та уӕрӕсейаг фӕлхасгӕнджытӕ базонгӕ уыдзысты нӕ республикӕйы рауадзгӕ продукциимӕ. В Осетии мы планируем инвестировать сюда деньги, производить здесь вино. Оборудование будет здесь поставлено итальянское, это автоматизированные линии. Также планируется здесь купажное отделение. Это на первое время это порядка 10-12 емкостей по 25 тонн. То есть это даже для начала это большое купажное отделение. Афтӕ ацы бонты цхинвайлаг сӕны кусгӕнджытӕ сывӕрдзысты стыр гуырахст кӕмӕн ис, ахӕм цантӕ, ӕндӕр ифтонггӕрзтӕ ӕмӕ уӕд хъуыддаг ацӕудзӕнис рӕвдздӕр. Фыццаг рӕстӕджы уал сӕнӕфсир ласдзысты Хъырым ӕмӕ Краснодары крайӕ, уӕдмӕ тыллӕг дӕттын райдайдзысты сӕхи сӕндӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй фидӕн аз фӕнд кӕнынц Присы хъӕумӕ ӕввахс 10 гектары фӕзуатыл сӕндон ныккалын. Ӕдӕппӕт та фӕнд кӕнынц 300 гектары ныссадзын. Большой подспорье для местных фермеров. То есть мы можем принимать по большому счету в масштабах Южной Осетии неограниченное количество винограда и перерабатывать его. Если до сегодняшнего дня фермер выращивает виноград и не знал, куда его девать, то сейчас вот наличие производства даст ему стимул для того, чтобы выращивать, увеличивать производство винограда. А выращивание, значит, будет перерабатываться весь. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонггӕрзтӕ заводмӕ ӕрласдзысты 10 боны ӕмгъуыдмӕ, ӕрцӕудзысты монтажгонд ӕмӕ сыл ӕрӕвналдзысты кусынмӕ. Линия планируется по производству до 3000 бутылок в час. Итальянское оборудование. Оборудование все автоматизированное, предназначено для розлива вина в бутылки. Тихое, сухое вино. Фыццаг рӕстӕджы уал завод кусӕн бынӕттӕ сифтонг кӕндзӕн 30 адӕймаджы бынӕттон цӕрджытӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр уыдон нымӕц кӕндзӕнис фылдӕрӕй фылдӕр. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 октябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 9 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 10 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ, фӕдӕ ма нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.